Из дела органов легитерин хиделях кюнерен билетиллер. Онон биеги олохпутун арангатчылыр. Из дела министерства тун легитеригер хиделях кюнгитнен агадилян туран бурахник тага бири битин вастакан аран кюнерге. Ане онол курдук бүгүн биеги органга улага кири хайдах болугай. Айтен тюлипюнен тюкүнэхин хайдах мажоя бути хоккана бути бахса бути. Онон алтухан кепсетиях бит. Ону таханан амма улухан буйыл юбилюдях Телетеми хайанданы бихе кеттеге. Онна күндүк өрөчлөр бит экисти хүмүк питигер биге коронавирус ырыттыр. Агам састах жону хайдах кырысты бути элжи бүтүгендер хайдах МТБТ ден ыйтыга бихе барас сөбөтө бар болууга. Анан ыйтылар кетин эми бере олур хотун сөп. Эсе түгүл түкөһөнө окурдук оттон телефондор бин номерин санатабын 9914 219 ден бихе WhatsApp номери тен студияга номер бит 4249 бүгүн телефонду түлөлөрүн эриен келет. Он оттон бул сетинни 13 күнү из дела министерстветтен үлөттөрө. Иделях күндөрүн билетилер бурабы бирдегер аңатчылар үлөттөр битин эстетүгүл агадылыбыт. Ондан билеген биги бул системага үлөгө кири ытчаты эмен долгутар болуктак. Онун өттөргө дылы армияга сулуспалабыт. Кихи бу эгега үлөлүү кирер диен болар онун армияты келбет эдер ытчапыт үксеттон үксүн керете. Полиция үлөгө кирехтерин багараллар. Бу манна кириге тох эдебилер баалары олтуунан биеги бастык жемек бетер. Кепсетиям бүгүн биеги бири бетер Саха Республикетин из дела министерстветтин кадр бопростригер отделин сүрүн жагалар кепеттир старший инспектора Эрика Семеновна Степанова. Кыттыгар Эрика Семеновна өтөкөһөнөн. Ага, басан туран бу кадрга түлөлөр кихи буларын бу хытынан эйгинен сирейден бары полиция үлөттөрүн иделях күнгүтүнөн агадылатан болун. Мактал. Себеп онна жа кайда кулага керек наданы тоо эдебилер баалары олтуунан бүгүн кестибитин сагылыкка басан туран эдебилерде баалысты. Из дела органдарын Сулуспада федеральная государственная служба благодарен бухгалтерам, улага кирерге хазбитти кандидат тулат түттен сиһили үйрөтүлөр, олорос сириттен үйрөгөттөн, же кербиниттен сагалан, истас доробиятыгар тии үйрөтүлөр. Ан бастан үлө көрдүнөр кандидат районга бар болгону район отделин начальнигы, эбети кадр тигер, курака бар болгону протестилык управлениетилер кадр эбетер бар район бөлүлөн багына. Из дела министерства кадра отдела профориентационной гидия. Туз документы рынка паспоры, мюрины, комон, инэнэц, из фото атын документы рынка, на сэрбе гига тир. Профориентационной гидия, чё кустой город Дзержинский улуса, он из номердэх тетигер, сю сюрбе из кабинета бар. Манна тузка специалистер тугу ханна барал бэкэрдэн бэрэхтэрэ. Сэр телефон мут 4-5, 4-5, 5-5. Себеде телепенде кара 4-5, 4-5, 5-5 сетінді? 4-5, 4-5, 5-5. 4-5, 4-5, 5-5. Бу, әркесің өнече телепен, себе аспеті ме, бара-бара кәлерімен алғынан баран кәпсебетін салғыққа. Оттон, біле, бу манны күстәк әгеға үлелерге, білін тұры әтқаны түнен әме әрчелілік ден әрдебіл бір сүріне болуған әме ғана бар. Әтенде қайдағай, онна сасқа қайтчақ барды. Кандидатка бияха сүрүн эрдебилеринен болалар, он агыз сахын толбу болуқта. Младший начальствующий состав ол эбетер рядовойской доғанастарға 35 сахы гардия үлі алабыд. Офицерской доғанастарға 4 сахы гардия үлі алабыд. Кейінен Российской Федерация государственный тілін, нүче тілін бағылыр болуқта. Эр кейі жақтар омығынан идеғал өтінің кейі қатшықтағын суық. Атын дойдуга олып суйтуа хукумона суов, холовна джиалага эрилгетер, сыл иинан адрес эпетнесетен тағынан полицияға тирешпеда холовта. Ага, бұл еретекенне сұлыспалы керен бағалақ кеге даробиятын көрдері военно врачевне хамдая ағар. Ол хамыңы етімігінен септағынан ағылымнағына психофизиологическай чекскеден ағар. Ол егер арқы наркотикта, небетер атын токсичкий тутулуктанута суоғын бекерген. Ону тағанын
кандидат Эдхана Тунин сайдытын бигерген курстах физической нормативтар доктора. Кырыры, онтон, бу колубра раз-раз болады, участковый болуын, уполномоченный ден болуын, бу офис, кафедра, галы министерства, ветерулерден, итинне барытыгар бир білеманык тугағалар, сбор деп курдугағатчылар, де ханнера баран қонағытан онна, біле, ытан көрелер, әттірі ханнырын тұрбыталар. Ол үлі кербеттерін кәнеттен проф... Центр профессиональной подготовки деньги вверх окалялдар. Докторын холынан көрюіне аз доктор. Үліға уже доғын аз. Аны үліға керелдерігер армияға хэджибеттер, хэджибетақтар әрденер ду? Биеха оны кердебіл хуақ. Ай, дебіл соқ. Антон, аны жақанны веренелері, бұл полиция үлі хэті болуқ пын бағарабын дер, білеген осколог оты бар бұллағына, қанны бей веренен беді ұлын сөбей. Из чела министерства тасланная целевой нанюра хангарар. Тута хайсхаларнан булалар правовое обеспечение национальной безопасности следователей ровно подхватывает. Правоохранительная деятельность это уголовный розыск наркотиков, которых сумарки сотрудник Тернона участкового директора. Экономическая безопасность, экономическая бурлиона коррупция, которых сотрудник Тернона. На судебная экспертиза, эксперт и сотрудник Тернбелемнеген был. Буйвере хакерерге сутектебитлернен болалар осколонных тенегатен сурбе весағылар директор чекологтар. Российской Федерации государственной тылын тылын бағыл чекологтар. Эркеге жақтан идеал өтінен эмбекстағы соқ. Очны вверіқтеренге сағарды үрді көреға бағылырыр. Заочны вверіқтеренге Я не знаю, что это такое. То улухан чапчати хоқ бігі бұл үйреқа кереллерігер бір кәлем эксамен түнінен кереллер, оны қайдақ тұттар бұттарынан бәлерістен тұтылып. Манна бұллағына көрәтші етер біт, жақтар аймақ бұй ғағыл өлен сөпті онына үліға ұлықтырын сөпті өлен еталар біт? Ота әпетім көрдің әр кеге жақтар өтінен қачықтағын Ано, рекасим, на букве речлер и тилерегер кирека, армия кеннеттен из джела гуляй кирека сөпдуэк иннеке сыгына уйрага соқ боллағына. Бияха уйрага хуқтар младший начальство үшін тастап, ола бетер ирегевуй доғынасқа киректерін сөп. Рекасим, на эттін дене... Уйрага тұттарсанлар басқа юрист идетін бағалықтарын сөп. Анын әттіңде армияға хыджыбатаған тұнтоқ болбатақ тен, құлыры бұлғытшылақ тен болбатақ, өтшітігір манна армияға сылжыбатағы тоғы полиция қалалары ден етік бар. Әне тұқ тен тағыны? Оты бияға федералды закомытынан оны қачықтағын ұлық, оттын военный комиссариаттан повестка келіғаны тұн увольнение в связи с призывом на военную службу. Ана административный страп так день этот день он хасил боларн чапчулу хара букорет чурир. Бирсил хигер. Бирсил хигер административный страп ухок пухта. Ола та бүгүн он онус сетинги онус күне ола та кетинчи он тоғустыл сетинги онус күнүттен агаллар. МВД-ға үліға бағалақ, үрдік экономия сөріқті қыз қанық специалистерге керен сөбей, қанық заявлені хүрген сөбей ден етір. Әппетім күрдік бігі кәкке бітігер по направлению деятельности ден, то есть юристерері болбадақ, яға управление экономической безопасности ден управление бар, оны экономической бұры, оны коррупцияны күтті оқсығу сөтрудниктер өлелелер. Әппетім күрдік Нече проблеми теркеленца, дешевски улуста, оно с номер дадет в кабинет.
Из дела Министерства этой системы ты говорил, лирки юрфакку вермите, улети на стахагар агллар доденный ты бар. Улет стахагар агллват, эрери келин пенсияга барарагар вермит бес сылын аңара кирер. Вермит сылын аңара. Бес сыл болпай кен агл ден күрдікті? Икен ар сыл кирер. Бұл мен интерені еті ветеринарный верақтақ кинолог болын сөп дөтеп чир дөйлаға керер егер дебіттер. Еха центр кинологической службы дем бар, но кинологтар ағас думанастыра бар болатшылар. Оны ме әриен, бұл 4-5, 5-5 тен мемерге әриен бір сәқтін сөп. Манна көрәтші әриен ипыт тетілер, тұқ тетіпті МВД институтугар өремміт кеге, тәхі бірі менден комиссияны ағын сөбеден етілер. Өреққа кереген... Бітербіт болғана дейтінде? Бітербіт болғана кені военно-врачевны қамғияны ұжы аған оны тұттарсыздаға де. Ехону өрехтерін бірдәқтеріне тұтатына қантан ұйылдан кәрділден ұппыт сердерігер месте бар болар, оны ұжы өлілі кейелдер. Аны тұрам болғана ВВК-ны түрдіс группаға аспыт кей структураға керем сөп тоқ доғынасқа. Бігеға доғынастыр, бігек әккебітігер түйен группаға рақсалылар. Болағана бастақы 200-400 группаға білеген тылавой әттілер, қадыр, финансовай, оны по исполнению административного предательства ден балыр. Аны бұл бір оғы етір, прокурор боларға тоқ надыны қанны көйірі қайген ден дейтір. Де прокурор болы бала қоға бар бейді. Системата бол бадақ бұд, бияға із жылы органларын сұғыз бады. Әйеқа із жылы өләттері өрі қау өләға түсі тағырылақ болын ден көрәтшілер біз сұриялар. Оған ағығын тұл бұд оға ине өләға келдіғана армияға барартан бос қолынлар дуа ден. Сатан басқолымыз повестка келілігіне беге увольненері болыр. Олиген бастан армияға баран, ұлыспалан келен баран, кейрері бұдан орды. Сөп, аны тұрам болығына полицейске колледж бітерін баран полицияға керекқа сөп тоден етір. Бігі кәкке бітігер әйті полицейскай колледжі бітербіт әлбеқоға керді. Кереққа әп, тұқ бар документар бітіне жәті профориентационынна кейметігер әнірі бұд. Әйті, өйірі қанны барын өсі бүді чөпчілу қарай істібекке қалып дейлер. Әйті, саңын өсі үшін жәжі болы көрдік. Әйті дегенше сүрбе вер салға сақасын әс экспертиза деген эксперт керіптен өрағар. Санкт-Петербурдағы университет маңна следователі көрітелілер. Нижний Новгородтағы академия маңна экономической преступлениені кеттоқ субъектарын өрітелілер. Восточно-Сибирский институт пен Иркутскайда барға участковайдары оқытыры. Маңна Жакускайда барды өттін? Мана Жакускайга ғоқ. Сөйбе, бігі құрайтшы күтті ғырдетілер, әркес өнна? Юридический институт, Улыхан. Қанна бар? Хабаровскайга. Жоғасты Хабаровскайга де. Әркес өнна, білеген құрайтшы күтті ғырын, істен кебе яқы, онтан түмікті өкпет, істебі түтіу кәдіне ферге тағыстығыт, бағалысты етігін бер. Амма полицейтігер ғорны үлуғын бірдігісті әқначалінігін Александр Алексеев тәліктетігер, үлілік тәліктетігер бүгінгі күнінен үті істің әғардебітін ұтарғына бұд. Үлілерге үрдік сүтігілері, үсті дағана аттыра солдара үйе, сепчалға тия аттыра тұрдың.
бедекпит сюдек горней деккатта не билгий ушветтюгар бар деннаха уйера коровы истебит. Да, улыс учугай. Онан бука барырларгар эгарде. Сэп, мақтанавыт кирайчубитер ириен кэлэнген итигурдуг эгарде тебдивиккер, эркес юнна итигарде ме кыттыхабын, онна эстетуголе егидин серейден улагатыгер үрдүктен үрдүк сетихилари мағарабыт кирджик. Усты күлэ, онан бүйлага хаджар жонга кытанақ тулуру онна сетихини мағарабыт. Мақтанавын эркес юнна. Когда говорят, что блин, бегал газ, то говорят, потом тон дети любят, то есть не хен бо пандемия, кем игр ордук эльбейбтин делях джамбелитиллер. Бо манек то не бегал хайдах было бы ты, вонна хайдах пить не бы Онон бегал не требит говорил. В целях снижения напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидии в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работавьякутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Масштабный конкурс «Бриллиантовые нотки» в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» будет проходить в формате онлайн. Ждем для участия все творческие коллективы и отдельных исполнителей со всех уголков нашей республики. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Эстетикули тёки хаволун кенду курачилер бит, оттон билеген гарибут турар кемигер пандемия барта онлайн болла, улебит хамнаспыт, атыбыт тутубыт, онан бу кемге тёкуттер элбэхэннэрэ бэлэйтэнэр. Окурдук оттон биеге бу онлайн атылахыбыт, телепённэнгэ баратан сакастырбыт, эти бир түнен чыга, иккесет түнен эме бу устуктырдах, онна кылганы эскэдэр. Бу манык түгенге бихе хайдах болуктах бути, ол тухынан бихеге сехилекев стехпи, бүгін бихеге студия бутыгар Саха Республикатин из Жалага Министерствети информационной телекоммуникационной технологияларын бурую кехине утары үлелер отдел опер уполномоченная полиция старший лейтенант Петр Алексеевич Федоров кэлла. Балыста. Түгенгені манык ебер. Түгенгені. Орнан кэбис, онны том брахник кына, инделяк күнгінен агадделивин. Ага, мақтан бұл. Бүгін бу полиция лехеттерін көнінен барай полициялар көсетігіл әйген ұтыры құралын тұран ағадет елден тұрамын, жа бейхеге билінгі кәмінгі самай қалғалақ бұл проспетті. Бұл телепеумет, білігін барай телепеуңға барды бұд, онлайнға барды бұд, аспыттан аспыт барды интернеттен кәлір болла. Маңық түйінгі әл бір дейлер, че тәуір ұнағай, төкіннәхін. Төкіннәхін ден бұл оны егер бұғылға. Тыгынча 579 уголовное дело кабителинне. Итне анализ оңырдыха болдағына сылая үрден ер. Итне бу икетенчі хүрбі халы көрдің республикатында. Холовына дело то ола холохан болады. Холохан. Онтан кыралара ақтаққа өсіл бақ. Өсіл әлбен ер. Үйай әлбен ер. Дейті түрі тұт оққан яғын ауыр. Манна валлана жаннар бәлірі кирен береллер, барата чапчики дейін, либо бантан ереллер, манна әйгіттен қатчы ұстанар әллер дейін, оны жаннар итағаян кирен береллер, дайырия кирен. Онна үтіннік түгінгі валлана банға бәтері рейік тақын, итақ тақын, оны бол бұл тұхоқты. Банк үлі әттірі қаған дәрей бәттір, онлайн болланы кеннер көрелер, сен бір роботтақтар еңін. Оның түгінгі олағына блокиру дулар картаған. Бәлін кәлін паспортын көддерін бастанығы ғынаған. Ужы атын нөмірді ақ картаны ұлағын. Қолығыр олағына бұл әтеннен жүгінен біле ұрдық наға қадері итағатилі ақпәті кепсілдер. Мен бұл тұртағата бұл оқаға яқынтағаты. Мейхам әбір мерен тұрдақтыр. Оның олақ қанныры Московский областқа маңнық картағыттан қатчы ұсты бұттар. Әң атың маңнық тұйден. Олақ атың кен аттылар.
Были тут обидлер был один хлубра, а тинки его лара. Он им блин полицияга, им всем полиция. Рием, он некий бахар стандар. Ден, это опять мы котели пенеру уринки велер. А четвер бихи, инни кари дахтерна, хадах нахтахти. Итинни кари дахтерна, итагие хохтахат. Телефон гутун уран баран карта. Тетюре тюр номер бар болохтах, банки не бета. Анна рием билсиех тахат. Банк уйдет треха хандари беттер. Киннер боллана риехтерин хеп тока ол боллана эти хатны говорят кредитлар болла хатна предложение лахаря риехтерин хеп кредит лату лахатто да бихи хигитни бихи офис птер ингравот биси хекатин хеп манна кади хатин хеп гиен кадем бирехтерин хеп адрестарин аннук манна. Она манник партиди. Бо манник номер дертен редакторна ламан ген нахальбах номер партиди. Онник билиген ане эльбэн хэдж номер дре. Билиген... Он ана интернет сайдан хэр. Ити информационно-телекоммуникационная технология. Олар болла ана атын раз-раз номер дре тахарын хэп. Эн телефонгар интернет нэнгэ атын-атын номер тэнэ рейха хэп. Канник бағарар. Иен дэ номер тэнэ рейха хэп. Банда номер тен риха хэп. Олгин итагаймен диятыгут. О, да? Ола тахадах. Мен, мияха билген ем номер тен рием барандар анук чатахтарына, мен холовар ем риерден улыхпын сөп болады. Ем риерден тақсыға, сохраненный болғаны, бұл ем хаджарден. Онна албыннан хайын хэп, мен ханнам әтті өстім ден, хачы срочный иттен. Ханы атын номерге, мен телефоным болар олы, билген барда картауын хэтар астим ден. Эн айманалан, онна итықын хэп. Куттанан. Аннук була итагай бәккет, иегар джигнахты яриган, онны итаган, тохами болу духуықты дейін. Аннук көмей түген бар. Да. Онта холубра, иелер бетегер, бихеге аппыттан ти, дақтан хастақ, ағам хастақ жаңға холубра, ол, бұдан, бача бихе дюхпет олатын ке, кені дәрене бар, ханадан нүтчі кейті хоқ, егендене дюхпет болады. Онтон, бихеге бұл, кен хэріне хэджа жүмітер ол, ебер дақтарына жүк ұтталақ, өтті, онып түйенге? Ано, ол, састақ жанларға бұхары қанада. Маннык любой кеер иегин хөптен. Аны кайдагыр төттүрү эриен билсихте хайха. Уран баран же. Уран баран. Энж номер гар эриен баран билсихте или каргангар до товар таргар до эриен. Ыйтан хаян. Качыны тутайып пакка. Тутайып пакка. Эти билген кенеге кемге элбебит тени сүтүгүл тоголон билетибин тоже та хаблиген оттон бихе барта онлайн буллак битти. Тук бар бу барта качы дутын бу телепөнүн өтө бут атылар бут онтон болду. Опсе хорумны хумута агылды да. Батча ден. Ата эти атрем курдук тинче 576 уголовный дело кабитулунда. А бу сумматын батча тинче урулуна ден силбетте. Ок. Ну, а то примерно тех пенхеп, он игер примерно ущерб была на всю судьбу миллион. И через республика дне? Республика дне. Антон, орду кая аранга эмсагалири бутюк нехни кирен бирери? Эмсагалири волна атуттан алта унгадылы. Антон волна он агастан атуккадылы, антон алта унтан уже үрденер. Амбастан эти оттан алтан угадылы. У тех үлелир, хамсыр, хамсанар, эдер жоннор ингин самый продвинутый курдук билин бәлере кайдак мен кирем берек бин идея курдук. Итала бәтер да. Анын ханы кирем берелер хим бир. Олата олох психологтар үлелир булыктар же. Биле энс өйгөн санаган сүйөн кебелер. Атта кирим берилер ден чепчики, бу товар чепчики, мантан атылхем, кими хари атылхем ден, анны кирим берилер. Бу махынга болу 10 тыхинчалах, кирим олдан 5 тыхинча объявлений корыр, у 5 тыхинчалах, мантан улан баран, кими хамит атылхем ден. Таир, или кими хамит подарок оңыром ден, чепчики олан баран, антыкалар болу албынна хайлер. Ага. Отын, аны итинне керіттәкте, холубра, мен интернетнің атыларым, интернетнің атыларым, иларым бертін тыбығыстақ, оны білінге кемін ордық бастар болады де. Отын, мен қаттым білінге, бұ кенелер ғымиялылылар, кенелер албынылылар, төкінділілар демен кенелер қатты әрейбіне. Ата интернетка көріқтәқын сайтары жіңне ақты, жіңне ақы оқты, аны отзывтырын көріқтәқын, күджі күлталар дұғы оқты.
товар тарлы таны ите хафан. Да. Отзыв тары көрөхөн аны. Отзыв тары көрөхөн. Аны ите храбу телефонга контакт ден гет контакт ден приложение бар. Аны скачайдан абраллах абит элбах номерин ридагана. Эбилбет номерин ридагана атын солун көрдөрөр дебит. Ите тегерунага эмбла. Аны аны приложение бар. Бихемия тугана бут. Көрөбит, но барларын көрдөрбөт. Кимире келдер бе полган көрдөрүн хөп. Кимире тек халдар бытыйын болон хөп. Ага. Манче битерес көтен посылка сакастау болла хатна аслежевенега ат ылылыс персер проден боллагана келлагана кастарын эти мошенниктер ден эти көрөтчүлөр бит хурыллар. Аны боллагана меха манник ул аренис пе телефондан эриэллер. Бу мошенниктер дуден 906 ден номерде. Мен билин кыйын өппин базам ок. Аны булганы билген хулбура 906 инден атын регион болор билди. Аны билген биги регион мут номерден 914 9614 ден ичи булаймыттын эмне кийин эле бул бүтүрө. Ата это петим уже эти любой номерен орохо хептен. Ийин даже номерен орохо хеп. Он эри хеп. Аны булат элдер же биле. Этикеттер барта рактан атын регион атын элдер онда барта урут суттан хаджи деген жөндөн эти тарындагы. Ата наганлык болсак ата суттан мужон ин консультация ин курдук бир эхтерин хеп. Ата эдердер бололор. Он суттан матак жөн болачылар. А, то есть үлеттер. Үлеттер. Эдер оглы ұқсаттар. Үлеттер. Антон, бұ маңның түйенге, қолуыр интернет мағынғал бұнна пұт жөнел бақ болуқтақ тенсе, бұның сай бұлайынна керейте қайдағай, онына ете қатчы бұлдағынары түхек кеге болуылдарай. Оны әтелері бітте, полициялар, бәлері қолуыра, етені болар ұстық тен. Ата булар устук, кустугун устук. Эти запрос оңорохо надо, оно банк барата бихиха хох республика вот игер. Атын кораттарга бар. Оно оңорон запрос оңорон баран онды итеха надо. Оно как бы ол өр болачык. Оно химбир кетеген кайыбыт, дүлелейбит, арыйыбыт, командировка хаджабыт. Ага, отчагында бу халыбыра четергелы ол мөлүөнүнөн буллаганы билген турур ки улхан айманар сайбулыны хурер кайыр антон билетергелы үст төт дегенчен ул бет бес дегенчен ул бет дегон дегенен бет тем буллактарына эмне сайбулыны хурер назы дуу бетер он сен бир заявление хурер канада любой отдел полиции тиен заявление хурер или бу бигин пандемия боло турур о деген интернет нөгө сурую хаһап сайт МВД России ден бар. Оно ханна, оно баратан ол вон тенчен егін бұлар да? Бұла бұт. Оно түттірі қолыр ол қатча яқы кәлір? Ата хембир кеге бұлылар, суттанар, или түттірі берер, или суттанан баран уже кәте хаған. Онта ол суттан мүджен қайылары, тоға петнес кәтірді олылары? Петнестері болғаны раз-раз болыр, сумматтан тұтылықтақ. Қатчыттан өшеріп қас боларыттан әлбе қынна раға. Оның қалылықтарын мәйіпте? Қақ қайалылар. Аманды көриялар сәп, мені мел бұннаттым, наға ұныртық, ұтанғас сақаста бұтым комментарийдерін дәлбе ағын өретін баран, ол үрдіні керен берден білеген инстаға өже сөтен қалбыт, ол түйетте оның қайдақ күні қыс өбігден. Заявление хұрыяқтақын, қанна конкретно қатшыны үпікін, қанны картағы үпікін, барытын хұрыяқтақын, баңға баран выпискатын ұлықтақын. Оны заявление хұрыя, оны үлелейік бітірі. Сәп, бұл еті бағыты кейді, білеген бұл етілерге қылғыс-қылғысты құрыдық бұл, білеген бұл қылғыс тұқты болға бар еққа, ол кәнеттен көндігір ашылар бі тәхеге етілерге тәр керек бет. Қанына қайдақ бұл сәп өліне құрық тақ бұл, ол тұғынан бұл жіп көпсе, оның бұл бірді ол. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж.
Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Күнді күрәшілер бі тәсеті көлеті өкеңнен жауанна білінгі кәмге күрджік сұтытық тұрар күхалға болла бұл телепеннің өте өкіннәхінден. Оның күрәшілер бі тұйтылары оны мет ұғылыр, олы сәлбәк болары, онына манна бәлерін, әтелерін, сыналарын дағыны сұры ұлдары. Манна жа ұйтыларға бігігі керекқа білігін бұл телепеннен төкіннәхін тұғынан ұйтылар әлбәктер күлгіз-күлгіз тұқырыдан еққасы. Так, мәне тебеттер, мошенниктері тұтылқы сөпті түхі әлбәк мошенник тұтылуына бұйыл ден. Де бұйылғы ғылға түхіл бақ тұтылында? Бұйыл... Иті түгінші 570 ұғыстан отуд 5 бірген ұжы арылында. Құрықтыра онына жы соғыру қалылылар. Допростының барата жылы түміктенен онына қалылар. Манна қалбаппы тұжы. Сұрақтыру эпизод әлбәк болғаны манна қалбы тұжы. Манна маратым құмыйын суқа келдері бетті оғылымның жыланы. Оның нәр барты бір кейі әлбәк кейін албынна алды көстірді бетер тұқты? Ото ұстық соғыс дағастырға. Оның болғаны бұл следствие күтті. Ото үлелен қаян техническай өттінен еме қайыбыт. Как бы эпизодтары барытын қол бұғыт, запросын оттылы бұғыт, ұғалымның жаларға бейінері албынна бұт күрдік бұтақ болады. Атын-атын регионлары қайылдылар. Оны барты еші Ресия үрдіңі чай бейді? Ресия үрдіңі, бейді. Онтан, әте әттінде бейге регион мұтыттан еме төкінне хенге күттіғар, төкіннер балылар дед? Төкіннер балылар. Құмығы қиын. Дәте, оны қайдық кенілері әтіргілі, тоға петінес кәтір дұлғы? Қолбыра болғаны, бұл бір кейі болғаны қоту ұғыр толар бұд, жонлары білеттелер. Оны сүйімкатлаған барын, білер жонларығар атын кейі атыттан қатшы мұны есті әден көрдіс бұд, қасты кейіттен, оны қалбыннан қатшы ұғыр бұд. Оны болғаны Антон нөмірін черес нөңгі бұл бұд, оны болғаны көпсер болғ Мұманнық-мұманнық болдым дейін, қатшым ұғыта өлігін албыннан қайатым дейін. Оны үйін бір тұтылғы бұта, сұттым бұта. Сәпана жа, мен етенлік албынна тақтыны қанына білсе біне, қанына кеме қария біне дейін? Любол әдел полиции тияған, республика үрдінен қанның барыр, оны заявление ұрияған. Оны әпетім күрдік интернет нөгіме электронное обращение ұтықытын әп. Сөйіп, оғы бұд зайым ұл бұд интернетінен, онты бұлыны үрдей бүтін төлі бүтін кеніне ағайы қиып болан барын әрі-дәрі санағын өсі есті әқін дебіттер. Етелері қайда қожығын неқы сөйбі долговарын ұйпаттар дебіт. Едіне әме әриен білсе еқтақын контактный центр интернетін өл бұд болын әп. Оны контактный центр сайқа ғимбір бар болықтақ, Тоғы сүйістен Сбербан үлігеттері кредит беребіттен әриелілер ол сөпті. Сарағыр кіргемер тоғы сүйістен нөмірттен звонок кәлер ол тұғы. Кредит предложение оңырықтарын хөп, сен бір оформление оңырық болақтарына отделение банк, отделение тұғыр үңіректі ақтар. Сен бір справқан тіксеректі ақын, оны документың көдіректі ақын.
Аны бу көрө читер. Мен 2019-жылга хаңа жыл сагына булачы хакастабытым эмел буннатан баран сый булыны сүрүбүтүм онда токунду билдиветкен. Эти күндү тө ону көрүлөр. Эти кандык жалаты мен билбеппин. Ага. Осынан жыла тө ону көрүлөр. Уголовный дело тарелли бит тохту ден костюе полладими хабар тохамит кальбите було. А то холовра сей було нього рибуть тічі плачем, убитим кальбете ден, он ту гата блінгені дірі білливет, ола та холовра та холастадж. А то оно ханна хорибутон, оно баранжи білсі хахтах полладі. Сігна даді. Інник селу бігу корюльон хепта ол діло? Корюльон. А то кімі да бул балтахтар було, олігін тохтауто було пока. Ну кеми болун септе. Септе мен бүгүн итилер ити бир хабанна хостер барта ханда биз себити ден, анан чугастагы полиция жолу терден, органдар кердим болду ди. Анан Петр Алексеевич Мактановун онуттун үлөгө сетигилери, бу усту күлө анан хаянда үлө үтү үтмүктек болун ден би маграбат. Мактап. Мактап. Багатак се. Хади билеген күнү көрөчүлөр бит. Амма улугугар холбонобут бу кырдык бу история улус бай кең историялар билен турур орган болор. Одон амма улуга быйыл төрөл из жылы аделы төрөлдү бит. Эми сүз сыла. Анын бир үйе болбут сала хайдак багылакты үлөлү хамны 97 хилак бу үбүлүдөк сылдары көрсөлдөр. Эбити ол тугунун биге билеген Скайпынын кепсетебит. Ол курдук Сибирске Жолстан Экентевич Тихонов из жылы Министерствитин Амматагы салатын начальнигин сол биятчы полиция майора Тагыста үтөк эхенен. Үтөк эхенен. Күндү сакасын алыптап туруп, онуна сака көтүрөтүнө компания үлөттүрө. Сеп. Жолстан Экентевич, улус үчөдү хиллер эйха өсө түгүл улахан эстиң агарда, онуна эгенден сериден бары амма улугугар үлөлүер бу из жылы эгетин үлөттүргөр бетирендерге бу өргөдөк сүз сыллах үлөйүнүн улахан агарда болуктун. Ага, жа онда кайдак үлөлөн камдан дурок утуй. Тоох үгестек кыты, баалысты кепсен сагалары. Ата бастатан туран бу бүгүн кемге Федерация Министерствотун мутажилинде полиция Жолстан Экентевич, ичи олох саңабыт хочото хоктуге хиллер курду, анан баалыстары улахан хостук аңарга көрдөбүн. Де сүз сылден бир үе боллага. Де онна бу кырдык улахан дата, онна беле дата кырдык бу уяга тергелли бирде келер дата, анан бу сылы эге 97 хиллер көрсөн олорго туй күн бүгүн. Атон бу Бұл сүйіктердің көрсеті түйеді өрін құлдар ағыдың түйеді өтті. Манда пенсионердірік бүдін кітті сәттілігін бұйыл болады мүлдейтіңіз сөргі төппет. Ек әскөбетігер бұл іс делі мейтті әскөбетігер түйерден өтіранымыз атын рейт. Уарып Михаил Прокович атын өйтеттік. Атын өзірер аттыда. Онында мәндігі түрлігі бейік әккебетерілі әбет өзірге сұл білейін. Александрович атын өзей. Әтін өзірге өзірген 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 өзірген
Дети, кирдик, улелехи джебут джонгут атыну етитиге, онна бетеренерге солты уру, бу билигин улелехи джонгулахан үті тун холбур болар буллага. Ди, онна кенелер улега петнестах, бернилах болуларгар еме сүнкен улахан кылаттах болар. Онтон, эхиге улуска бу бурую оңыру келінгі хылларга қайдақ курдугуй? Это был Долсан Кентьевич, че кычан турар ден билетэхнің итинне общества жайыты дуе бетер бу полиция өттүттен профилактически өлек үстәктік бар итэм йоқсон жайын хөпті өй ханағыр? Ата, кедік бу болан тұб, аңырда полицияры болбаққа профилактика расталарына ақты полицияры бары тәңгі үстәктік өлелек үстәктік болан дем. Мене сотрудничество с участковым директором, Хелей бахалтыр өлдер күстәкте. Олох туаха бит, тез вәспет, наха шөйе хуаха бит. Долсаны кенче, шон өтті түмікке, бу былырын илләр халыты ду. Кремльге тиен, біле полицейлі хәттірі, мүдөлі хәттірі тиен, ұллан жоны сәргетін болғым тотын тарды наған кәлбіттір, онна хеге бір ділі аққыт. Ильяз Зарамняевтен бір ділі аққыт баран кәлбітті, декене кене білеген қайдық өлелі жарай? Кырджик эти бей сотрудник под Илья Заровняев, кит хыча вон того сундаха, кинемит таран, лан, лан, сата хрин рэбо бакатам пи, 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 Олыс үшін түн бігі кірдік полицию ләхеттірі бұ аңарды сөйленден әрі болбаққа, бұ мәнді культурнай да болын, спортивнай да тірәхінерге көхті-өхті күтталарын бігі бары дағыны білетей көребіт. Оның жылыстан Кенчевич Айқы Сөтігіл Улахан Мақтал, онына түн бігі күрәшілер біт, ән бұ саңа бұт өтчеті біле себе әспіт мөлтіқ болын, өтчеш өде хілбеті да болар, ән үйден сүйтірі олы де мақтаны бұн, оның судыргүті хоқылаға тегер үрдік сетихілері бағыр бұн. Кінді дағыттыр өттім, бұл Долсан Кентьевич әпетін күрдік, бұл спортты болуын, тендік спартакиядағы сетихеді болуын, үріт өйік культурны дәтірәхінергі болуын, күрдік үз жалы министерствітін үліхеттірі, бұл орган үліхеттірі олыс көхті-өхті күтталар. Оның бұл дөйді президенті Владимир Путинін негер тиен сақалы ұраны тойығы дұрағытан бары полициялар үз жалы министерствітін бары үліхеттерін инелерігер ұлла бұтын тойбұтын бары керексі көрбіппіт. Оның санатан білеген бірағынегінен ағырделен тұран, ол бірағынектағы түйіні бері, ол ұраны ол күнемері өстеті көл көріні харғытығырың рехпіт. Оның кәлір түйімі Thank you.
кетүс бүт жараңын хайылып хемәгін өрүгүдән септиен кәпсәтен хәрінен көбіттен көңіл салқын ұттағын ұймақтан астынан төс мұңынан түйіне қар сұнаққа. Снижение напряженности на рынке труда служба занятости организует общественные работы по договорам с работодателями. Если вы являетесь юридическим лицом, не являющимся государственным, муниципальным учреждением, а также индивидуальным предпринимателем или крестьянским хозяйством, то можете претендовать на получение субсидии в сентябре-ноябре 2020 года на частичное возмещение средств на оплату труда на безвозмездной и безвозвратной основе. Работодатели, желающие пройти отбор, могут обратиться в Центр занятости населения по месту регистрации. Подробная информация на сайтах работавьякутии.рф, gkzn.sakha.gov.ru. Масштабный конкурс «Бриллиантовые нотки» в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» будет проходить в формате онлайн. Ждем для участия все творческие коллективы и отдельных исполнителей со всех уголков нашей республики. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания.
С 11 по 22 ноября приглашаем всех желающих на гражданский межрегиональный онлайн-форум «За будущее России. Современные вызовы и консолидация регионов». Лаборатории социальных практик, лекции, дискуссии, бесплатные онлайн-курсы по развитию детей с раннего возраста от Академии наук Якутии и ведущих экспертов России. И не только. Справки по номеру 508-374. Күндік рәтшілер бет, оттон беге бері бетен салғы бұт, онына аспыт неделіға өсі, тән тұрардақ пын беге бері бет, бір аңара қаяндағаны бұ білеген бүркен тұрарларыға ананыға ден. Онын коронавирусқа сайынаға ұйтылар ғытын әге тоқтутан кебігімен ұйтан ең, онына ол ұйтылар беге қаяндағаны мүнне түйен барам бұт, онына тұстақ ғытнерелері тердер специалистері қаянда тахарын еқ бет. Бұ аспыт берелер бетігер әлбәқ ұйты ағым састақ кейгі ұридағаны қайдақ болы бұты, ұрдық жолан кенілер тоғыл әжалары ден ұйты, кирбит боллагана бүгүн биге бу тула кепсетигендин арабут бүгүн биге беребитигер скайпынан республикадагы хүс номерде клинический баллыга клабыны брахан солбиятчы Вера Дмитриевна Никифорова кытыр. Вера Дмитриевна, үтөкө ханын. Үтөкө ханын. Ага, дя чугай саңа бут хилдер битти. Дя басадан туран оттон бу пандемия сагынлатын кытта бу коронавирус ирега ордук жолан агым жон сысталлары бет, кенелерге ордук күс кеберелдери беттен итибарыты. Эти тогу ордук жолан агым жонга кени кутталла курдугуй басадан туран оттон сагылыкка. Басадан туран темете бу агым хастадионнар эдер жонкундук болбатақты. Кенелер каз беги органнар бут келек аттон туралар. Я куда клетка, мне клетка принтер, вот я кизи принтер. Мы клетка лар бега, гамута бартер баллар, он там не сбо иммунитет, иммунитет ка эти тех клетка лар баллар. Клетка лар мне агаянда, вирусная инфекция, у меня кастрка нагрыга, астм, кизи не каптараш. А что она клетка? Ол білетер ғалы иммунитет келек кәте мөлтәуіт болан кені қаптырыты орды күстәк боларды? Ағаян, ағаян, мөлтәуіт әме ол ағайыр сағырдақтына. Ағалы жүнтіне кете халгенттен берлер өзіргі мәне күрттәға сының күргенді реакциялылар. Ота ти жарға ғырылақ жоңы қайдақ жайыры бұ вирус? Тон ағам асарионлар әметтің күсілері қырынтиске ғырылақ боралар. Оның тұм бол, дуайын әттәқі бұл ковид вирус кие қанына бір обияты мүлтті оның келері бейді. Бұл кәтен күрдіққа, қолы бұра де бөрдірі өрдіртіндір бөрдірінден, қабақтыры өрдіртіндір қабақтырынан, сосу үйісті ұрылақ құлғана, тұмыр ұрылақ құлғана, нетерген, Потолок был далеко. Эвете, если вы не можете понять, что если вы там на Киеве, то вот там, там, где я держимся. Онтон, маңық тенісі бүдіме, Вера Дмитриевна, әте түхөрінің бағалысты әң бұхарын берерің болары дәрәк кейі бұғытынан. Холыбыра ол вирус тыңаға түхөте әте қырата, өссе бөргі онына бөргі біле кені қадері растыр солталақтыр бұл әте органнар онын бөргі онына бөргі дәрі бөрдері мөлтөк жоңы орды қоқсулақ дейлер әте түхөрінің ағы? Эти блин, этим курдук хроническая ры, хана урту кабан олар ортан тутулукта, олар кихи бары, гача гачар, мандык бары гачар кипатиттам кихи кене, бу кихи бу бары, бэйдэ хроническая уркутан ралак болан, тастан кибит, тексіне кылыян бэйдэн қарыстан матта, бұл бэрэгэ Оттон қамбаттағын әтен әттін де тұмыр ұрылақтыр дейін, оттон қамбаттағын нақ, бір сөзі тақыды дабылығын алақ жоңға әме қоғағын дейлер дейін. Тұр біліңе бұл кетайын көрілерінен сұрияларынан бұл тоқсыз версияға қамбаттағына жоңыр әмтірін көртін еңе жақтырынады. Дабылығын емен? Оттон бұл кенерге қоғағын Тағары деген болып атақ, құрытым бұда өне мен тоқтықпаққа еңбейтен әді, өтші оны бұғыры күттім.
Вера Дмитриевна, вот он эти гретерия были хотя и гиски теркира была, где бы ги клинические были гинен, он на блиген, он на мека витахтерера улан алрагот. Он ну где? Беги были хват, икки были лахпут, где гретерийский центр, он на лечебный регуляционный центр, на рукотельдерина якут золото были хата. Букки были хекен, холбан, сюз, вон койка лахпут. Он на блиген, кемне, букки были хекен, инфекционный. Сәбілеген көрәтші күтті ғырдетлер, оны қолбуққа істебет, әйтігіні бағалыс сәтәне хағында. Тұқтен әйтігі болды. Күржағастар жәлерігер чолан ұлысқа түхі кеге олықтан тұратыны бұйырыттан жән әйтігі келер. Статистика бағаларынан оттан білеген ағам хастақтыр ұлдық бұлқын тұран әрілдер. Бұлқын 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 ағам хастақ жөнмір. Себеспет олық нағам әлтті. Верден түріні бағасты яқы білін түліпеуінден әрі өбітті. Просто телефонын да? Ага. Скайп кынар арма хэп, білген телепионген ұлық. Каманы кыны хаджара білген әрияқпы телепионынан, оны хаджар әрияқтырер дері сейтіл рухқа. Отын, әті қағаны кіржағыз кейі, әті қағаны организм антибиотикі ғырқан әмі хайдақ ұлынары? Там бұл антибиотикі кейі, қаз бейді кейі организма ғырғанды кәтпеттір. Онтан улог агам хаста жондар кендере безирокта тайн улог атым болар. Бу эдер жон курдук болбата. Муну брат. Телепиндан тахсан эреби билген. Жарычы сибестен сибес. Сибес мултан тун иметтен кесетерин ден көрөчүлбү сурайлар. Бердим тирена баргын деп билген телепинге. Барбын иштебин. Аха, же жой ху ханга бу сүйдү келле. Бердим тирена же өтөчү организма хайдак тулу яри бу жаз кехе тергалоочу антибиотиги ырхан ирине аны багасты кепсе кара. Кимне лок ага стадиондорго МТН ага кадам болор. Джонсон. Этер гырлы билем гериатр брастер бокейне көрөннөр, тоогырылаган көрөннөр, уяаныга кие оттан, казбиди агам хаста киека эм дозата туз бээти ананылар. Бузурокката батта бир болбата көрөн ананылар. Каянды индивидуальный булукта. Ондук болор ага. Отон эти билген биги хайыбыт же биле кыржагыста жомму жерлерге тийбеппит кепсеп отон көрсүбеппит ыракта эче жыктак бу иткен кайдак түгөнгө кенелер кабаллары бу ырыны оны төхө түргенне кылына ылыллары кенелер ырыга төхө түргенне беренелери манык случай элдак биги ээбит агабы тэхэбит эбебит бээлер хогото колролдор даганы ыйкан калыптар жен Онтан ол қанады тағатча өзіға бейі барамыз аседжеві дегенде. Аседжер, әміджер, әрі оны қайты оны өзі қалып бейді. Онтан бұл әлпақ көрі бар, онтан әме барда өртеділі өзір. Бұл вирус таңасқа мен олысы өзір ген, таңасқа, таңасқа олысын кейін өзір. Онтан ол таңасқа кене сұстан баран бұл Hətta küngəcəri həcəl həcəl. Ola bətər onu ki, qantanələ bu virus indən kiyirən ulumuna deyəqə, bu halqından bəlilər ırı. Salqından bəlilər ırı, o deyən halqına qalan-qalan bu ağa hasta ki, onu qalan öcən, qalan sövəcək. Sürüyorlar. Отчоғына біле элитін қаянды суынуқта қиынден бұлай жол қолыры пакеті ұлан баран дейінді? Манаттан, бұл маңы жанына қолақтына мен жүбәлемете Илини тудус паккере, оны чугастан кепсет паккере, тугеме тагалып поллакытына остолгу уранду, буманнык, ан тагыр уран баран баран калык кана деди. Уннук онна каалан туран кепсет паккере. Асмалак жаны редакторына өрүттөлөр дөйдөн көрөт чөхөрөр. Эки биги бу агай кунтата тубак япинга 9 версия тактыбыта. Мандан бир кайна асмалак жаннар ийе хөтөр энтрин ийе хөтөр
Сереке салгын сиэхин иммунитетігер көмілігін сөпті бұл ағам хастақ кейхі? Сибей халгын қаған бағарар нады. Той тәрген бұл сибей халгынға бейетін хастап, сибей аты сибей. Оныттың бұл салгынның тыннаққа кейхі мұннығар ресничкалар балдықыр, ванны барсинкалар балдыр, оны бары біляғы. Оны кейдаққа онтыған ол халгынға растынар. Мы на местный иммунитет какие-то клабаллар, лор, лор иллере эмье активные состояния кирячкам пар. Алтон телах кие ковидным глядем баран хадда хребилитациялнан сөбүй жети гердин. То манды браз кереш диага. Билигин билинге тиметедиске рекомендациянин хуйлдан браз керен хастиянин керен. Чептикити гадюк пулана буки хидиага халан энтенинсе. Онтон Оны сатурациятын көрін, температуратын көрін, әбетер бұл кейі адышқала құлылағына, ағылыр құлылағына балығаға керерін надалақ. Ол балығаттан тақсыбытты болылағына, да? Реабилитациядың қолуыра егелден бүтігі болылаға де? Реабилитация бұл бігеға білген ікке хірге қалдан тұрар, чәддік онына балақ. Онына бұрастыр, олар хеттерінден терапевтір көрін направлені ғойын дерелді. Верін түріна ванны көрәтшілер, етігілер жек ерін әрі беге білеген, ұнтың мен қылғыз-қылғызды құрыды ұқпы, білеген бегеге қылғызды ұқтығы бар еқа, ұнтың көрсі ұқпы. Жек. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей через сервис «Личный кабинет Якутскэнерго». Кликните на вкладку «Заявки на технологическое присоединение», заполните пустующие поля, отправьте заявку и получите оформленные документы через личный кабинет. Оцените преимущества удаленного способа подачи заявок. Быстро, просто, безопасно. Мы заботимся о вас и ваших близких. Якутскэнерго. Үгіс нөмірдәқ республикеттағы клинишіске балыға қалавны бұрағын салбиятчы Вера Дмитриевна Никифорова бігеге итылар бұтығар қоруйдур, кені білеген төліпөйінден сөйәскі бар, оның әге итылар бұтын маңны сүрияны етен еқітін. Вера Дмитриевна, барғын де? Састажыны керетірияға тоға экстерінна ұлбаттары, тоға нар договорионна сынады дейлері балыға керерге кастылары ден иті бар. Тұн балыға құрғытын месті бар бұл бата. Договорионны сегенден бұл бата. Бұл маңына хевелесе кетті көрсеттен қолы бара қанды керек кей балыға әнтінен тақпывыт түгенігер маңына кезіне бар бұл. Олата месті тағысы да ланы хевет? Месті тағысы да ланы хевет. Мен ПЦР налиғын 6-11 күні өртуттар бұтым сарсын ұровны бір үй болар бачаңа дері білілі кете тоғы үкестен ұл баттары ден томпол ұғыттан сұрияр. Әтеніне қылыбыр әң біраз бұхытны түгі сөбелең әтей қанына білсектерін өбейінлік түгенге. Бұны әр ақпы тәвет көрдік 6-11 күні ден. Мұнты маңында бұл налиға положительне бұл бұты болар әраз ұқтың білдіқті әті. Бұл налиға Маннатың аналия положительне бұл бұты болы ұлық, білбет бұл өттес бәр. Ачуына олата ребедақ бұлықтырын отрицательне дену дүйіққі өп? Мұнық. Сөп. Сердечный недостаточность үсілі түйт степені ковиды тұлы өді өден үйті бар?
Ковиды тулуё дем болбатах, манатын көрдік өзі ұпылланы бірағыңыран біраз көгеннады. Бұл ғыры сесырытынан керен сөпті өден ұйталар? Сесырыты мәрағын айдақ болар. Манна сесырытыға кейеттін ұрчықондростен өрі бар, манатын кейі бүйеттер балылар. Манатын бірағы күттісі білігін, амалыған. Бұл бүйір өзі бұтты, сесыр жұбытты, или ковид кейбітті өден бірағы күттісі білігі қанады. Попова тетінен ковид түрдің ағыз қону құстата өтербітіттен тұтылға соқсыл жарабет. Өтербітке 14 карантиннан ара тұтығылар дойын. Мұнтан бұрабыла бұлытынан бігеге бары Медицинская рекомендацияның Министрап Российской Федерации дербітінің өлейбіт. Мұнтан балығаттан таққы өтке, оны ковид тағы өтке 14 күн қаяндағаны олып тақты. Так, мені таңағынан сыстыва ден научный түнен дакастанна ден болбыта тоғы теннік дейлері себеге аты себеге ден хадді хүйді бүті теннік боллаған тахаджады тақсыр бабулар дуа ден. Ола тахад түгетелерін әнсін қайықын сөпті, сетер еқын сөпті? Мұнта манна көрі өр ағынай, бұл өрі өрсенің саңа болан барты саңа бөртелілігіндер. Мұнта манна әтелерінен теннікен сұрылырынан бияқын Бұрғаны көрілер балдыр, оны түгері келдіп, бұл ғыры білген саңа мегөтілді әдір. Мердің Тіревна, бұл ғыры қаны қойынларыр болан, әте білетің аға пражені өскетер ден әтелерді, онына әтенік түйенге бұл қолыбыра тұмыр сүрі қырылағы жоңға қайдақ жайырай? Да, бұл ғыры көрдік қаны қойынларыр. Ол ғынтың бейеқа бұл мәрдескі рекомендаты өтереме әмтер керен тұралылар. Оны меттен қаны батареме бары подряд олар жүрбәттіп, тойтырген қаз бейді кеге қаны қойудың біліқті. Мұны тағынан біліқтілігі пәсілімі үшінің орегенде қан қойды батын жәнеме әмейелілер, департамент ең күрдік. Оны тұм бұл қаны қойудың ол батареме жәнінің құрудың бәбекінілер. Оны тұм бұл біраз оның ғырылақ болағына қан қойудың сенбек көрір. Ол әрекенеттен мандыған тілі Әте парғы тұғынар мұнны ғен мұғыланан суынар қайдағай? Үсі бейдөй дәбәдіп. Мұннынан парғы тұғыны қайдағай дәне етір? Бұл өтірін көрсетім. Мұннынан парғы тұғыны да. Тұн бұл ұрқыттан бейі парғы тұғын ағын нұрғытындай сүресті құрдық болар. Білік өмей ғаридағын әгенде құқықтысқаға десотыла ұлға төмірден. Аппликайшы оны ғымнатар содалан, қаян, әте от рамашқылан, дүннарар, әте противовоспалительный эффект тақтен ұлқытты маңық бар. Оның бұл температурлы айын кейеқі бұл күңгіләмет. Күңгіләмет? Күңгіләмет, аға. Температурлық бұл айын сенде күмбат те? Температурлық, оның бұл лар көмелдері бүтін қалдыр де. Ол оны түнінің үлген ең ғолды бар. Сөйтігінің ұтық баран, үші бәй әргетен сөйт. Бұл поликлиникаға участковы терапевтір үләбәттір дөден. Қан аналиген тұттыр еққы сөпті, статин иғесіл жабын дейір көрәтчі. Терапевтір үләрін қаған дағаны тоқтықтырақ тұры. Ары бағар ұттың ағаяқ бұл оқтырын сөп, дөңір үмесін бұрастыр өпіскі абыралылар, кемері оқты өйтер, кемері өйтен сөп. Оның сен үлі тоқтабаққа бара тұрыр. Оның тұл ұрыш жүнден ұзуынан, ұрыш жүнден поликлиника ұзуынан, басқы сұлыптырын келен анализқына құлайымын өзіп. Сөп жағыр білтацияны барырға балнешіне төлінір дөден. 16 жылақ кейе пандемия көмір төлімет ұпысқан ұғын кемінге ұлын сөп төденге ән түгісі білген әтей? Бұл жәлір 16 жылақ кейін әтеңіз. Тұн оны бияқы ұқаз жүйін бұға пастановеріне дұға таққан тұрыр. 16 жылақтың үйе жәнірге балнешіне ұғылдар жән. Онтан бұл 16 Хронический танзелит так, кихаха, тихо кутталлағай бұғыры? Бұғыры, там, кихаз беді кей иммунитеттен тұтылықта. Оны фасар сағытты. Сөп, аны атыныңа бұрын хекқа. Зоб так, кихаха, тихо кутталлағай дені ме еті бар? Тұн зоб, қастағаны стадиела, қастағаны стадиела. Оны тұр бұғыры, оны ме қасағыстым тұтылықта. Барты сағысқа, оны бұл ғыры стадиетті ұлқынаттан мен тұрылықта. Так, бұрын еңіп, бұл мұнда ол бұғығар әғарделер балылар, оның еңкөт өтебі температуралық болылықпына сен бір анализ түмігін көтебін дөйден еті бар.
Ола таки не ПЦР на один доктор бюджет. То ПЦР на один доктор по гембе результатам гюзер бюллаж. Варикостах кишеха ковидка хан хоть дуты тихо кутталла гайден? Хан хоть, то варикостах болон дану хан хоть юден бабата. Варикостах жоннор ханре ме койуты хэп кулын сэп, онан тахин бир хан хоть ютугар на айс турен нады. Унан варикоха тихо лаканаттан тупуктау. Тихо сағаттан эме, каса сағаттан варикост рэта тихо лаканаттан. Караганан кирэр добу джан карагам нямах курдык болла джибиттар? Атам бу конъюнктивит деген генерлер баалар карак кендере. Мунтуну температураны кайдан көрүп калады, онда контакт бар эти дуу аты дуу, онда бени кайдан көрүп температураны көрө. Атам онда мен бир көрө чөгөрөр. Бу себеп мен тагын без бирген поражениялар болгонга кирен МТМ метем таксыр бар кислородный концентрат кен анандар ону билеген тыныбын, билеген даганы тымын, онун лакпыны тыным кайтырар, курс лечения бүтөнөр. Кайдак болобуне салгыйден. Салды бартым бир аз тагарыш. Алангыт МТМ токтотан кебиштек кет. Була бирагы ыңыран, бу анализиген костуттаран. Багарат не менялач. Мону каян даганы браз көрүүтөр хачалар. Бу ковидта такып жаннар, алты ебуга диспансерный учебку тураллар, онын браз көрүүтөр хачалар. Ото холубура кенем, итинник түйенге холубура хэб, кене били коракы каленем теммет, онтон дойдутугар деребіне тақсывыт боллағына браздары атын болылар болады. Кенем теммет браздары болбаттар. Онлык түйенге ме, сен бир ол, бу участковой браз, ме итинне анын сөпті. Эбетер, были облачные поликлиники, индийные консультации на Ленсу. Бастан Туран, Ахаз Бизики, Сахарагар, выписка Вередлер, он рекомендация Сурублер. Он рекомендация нам брать Курен и Мианыр. Он там на Лакулан, а нам Дрем Мианыр, он все брать. Были ходи даны, а ты нам Терен Ленсу Пуладе. Дети нам работают, ту, эбетер, бергевит, ту, Лана, да? Мнук. Ангина, ковидка, кублуен, все, кто один италлар. Ковидка вирусная инфекция гастрола на ангина хотя такой выбор, но вирусная инфекция во ковид вирусная инфекция, то ангина была на этот год идти ухан ян калбы улорртач ангина же. Провоцирован хэп плавра вирус вирусан состар, а он то ангина только венчие. Ты вон видишь, какие ты говорю, духаре инсулин улар диабет так, какие хотя хоть толлавай. Бу сахарный диабет жаннар бияка группа риска жеңе жаннар. Бу манны кырла жаннар беге олок этелгелы гияга олорда бут, рецептор дистанционный хурия бут, онны эмтерин жаннар пенлалар, эмтер беге шестерлер бітетчим, раста бітетчим дерелдер, күрәдәрге. Онын онлык жанрдык жолан кырсыны ханады дия. Бердимтер намактанабын бу телепенден де боллар бехе хуридери бер биккер. Эйха онна өлһәттер гәрсетиләр багырабыт. Мен бир тибене беләсен барам. Аха җара. Бер тургенлек. Аха хаста жаннар кытта олар боллакытна. Багылыста бу өри ол атынлык сагалар. Олак кенәге температура иген ген бар булын бар булбат. Кенләр буллакытна кеп яктырынсып, онныктан этер гылымелтән. Сәп. Бүгін ғава тәрі болақ. Бүгін жүрін, насал ғықпыт етіне, білейін береме бітті көрсе қадері.